zoo na, nyob zoo hnub no peb yuav los tham txog cov mob ncauj plab los yog tias plab kem na yom. Es mob ntev ntev los lawm, kho npaum cas los tsis zoo, noj tshuaj npaum cas los tsis zoo na yom. Yuav kho li cas thiaj li yuav zoo tau no yom. Daim khiv vim lawv ua no muaj lus teb na. Leej twg xav kom yus tus mob zoo thiab no ces los saib daim khiv vim lawv ua no thiab los ua raws li no ces nej tus mob thiaj yuav zoo tau na yom. Leej twg muaj mob xws li no los ho los nkag los saib kuv tau yom, saib kuv daim khiv vim lawv ua no thiab nej ho pab kov tiv tam rau kuv thiab yog tias nej nyiam qhov kuv hais txog no na yom. Kuv los qhia tias peb noj tshuaj peb yuav ua li cas thiaj zoo no yom. Peb ntev ntev los peb tus mob no mob ntev ntev los peb kho tsis zoo no yom. Ua cas los tsis zoo lawm ces hom tshuaj no zoo tshaj plaws yuav kiag coj los noj tsis zoo. Hom tshuaj tom mas zoo tshaj plaws, coob tus noj zoo, yuav los noj kiag tsis zoo. Mas peb tab hnov peb lub plab no mas tab yog mob ntsim txhi, noj dab tsi los noj tsis tau yom, noj dab tsi los hnov mob, noj dab tsi los hnov nkaus khuam hauv siab xwb na yom. Ces peb noj tshuaj no mas yuav kom zoo no mas li no na. Yog tias koj yuav tau ib yam tshuaj los lawm, yam tshuaj twg kuj tau no yom. Tab sis mas yam koj noj haum no yom, koj yuav tau ib yam tshuaj los hais tias yam tshuaj no zoo tshaj plaws no, koj xav tias koj yuav los sim noj no. Yog tias koj yuav tau yam tshuaj ntawd los lawm koj noj koj tsum qhov zoo tshaj plaws yog koj tsum cav ncauj na. Cav ncauj tshaj plaws thaum koj noj yam tshuaj ntawd seb yam ke luv tshaj plaws yuav kom yus tus mob zoo yuav yog ib lub hlis yom. Yus noj tshuaj yuav tsum yog ib lub hlis mas yus tus mob thiaj zoo tau. Thiab thaum ua ntej koj noj cov tshuaj, thaum lub sij hawm thaum koj noj cov tshuaj ntawd na, ib lub hlis ntawd na koj yuav tsum cav ncauj mus nkaus li peb cov poj niam thaum nyob nruab hlis na yom. Noj mov sov, noj zaub tsuag plig xwb, txhob daw ntsev txhob ntsim txob, roj twb tsis tshua zoo rau thiab na yom. Noj zaub tsuag tsuag thab mab das ntawd ces cav ncauj li ib lub hlis ntawd, ces koj noj koj yam tshuaj ntawd tag thiab koj cav ncauj npaum nkaus li ntawd, npaum nkaus yus nyob nruab hlis ntawd, txog thaum koj noj koj yam tshuaj tag ib lub hlis ntawd mas koj hnov zoo kiag na, zoo 100 percent li na. Ho yog tias yus noj es yus pheej tsis cav ncauj ces tsis zoo li. Koj yuav luag tej yam tshuaj, luag tej niam tias yam tshuaj no zoo tshaj plaws, yam tshuaj no mas zoo tshaj li no, tab sis koj yuav los noj yeej tsis zoo vim tias koj twb tsis cav ncauj ne. Koj tsis cav ncauj koj qhov mob no mob tsawg xyoo los lawm, tej co no yog kuj mob puag thaum twg los lawm, thaum yus me los lawm kuj muaj, tej co twb mob tau 10 tawm xyoo los lawm kuj muaj yom. Es koj nyuam qhuav los noj tshuaj ib ob lub ib ob ntsia los yog haus tshuaj ib ob khaw no xwb, koj tseem siv mus noj tej yam yuav mob los rau ces yeej zoo tsis tau li. Yuav kom zoo ces yuav tsum cav ncauj thaum yus noj tshuaj ntawd mas thiaj zoo. Yog yus xav zoo ces leej twg xav zoo tiag tiag ces yuav tsum pas tis npas li no yom. Yog leej twg ua tau ces leej twg yeej zoo xwb, yog tias leej twg ua tsis tau nyuam siv yuav kiag los tshuaj los noj ib ob ntsia mas siv, kuv muaj tshuaj zoo lawm. Zoo li lawv ib txhia hais no yog kuv muaj tshuaj zoo lawm kuv noj dab tsi kuv tsis ntshai, nws tsis yog li ntawd. Yuav tsum noj kom zoo zoo tso mas koj mam li mus noj mas thiaj tsis ua cas. Lawv ib txhia lawv tias, o yog, kuv hnov lawv hais tias cov tshuaj, yog tias cov tshuaj zoo mas yus pais noj, noj kiag tshuaj rau mas yus noj dab tsi kuj tau, noj yam twg kuj, yeej noj yam yuav phiv los rau mas yus thiaj paub tias yam tshuaj no zoo tsis zoo, kho zoo tsis zoo, tsis yog li ntawd li os. Yam tshuaj zoo los yuav tom muaj koj pab koj tus kheej thiab yom, tom muaj yus cav ncauj thiab, yus tsis cav ncauj ces koj twb noj tshuaj, tshuaj zoo npaum cas tshuaj kim npaum cas los noj, yog koj tsis cav ncauj ces nws tsis zoo, noj tas tsis tau qab hau dab tsi. Ces yuav tias yog los yog tshuaj tsis zoo no tiam sis mas yus noj yus twb tsis cav ncauj no yom, yus twb tsis xav txog qhov tias yus mob mob ntev npaum li cas na. Es yog tshuaj no koj noj hnub no tag kis xwb tshwm sim ho zoo, yog zoo npaum li ntawd ces zoo sai npaum li ntawd ces tsis muaj neeg mob taus li yom. Neeg ces txhua tus ces yeej zoo tsis muaj neeg mob li yom. Txawm yog twb yog tias zoo nyuaj cuag li, neeg thiaj muab coob luaj, qhov sawv daws pheej kho tsis tau zoo li kuv tus kheej kiag los yog sawv daws kiag los yeej nyuaj nyuaj ua qhov ntawd no yom. Ib lub hlis ntawd xwb los yus twb tsis xum caiv kom yus tus mob zoo, yus mas pheej tsuas pom noj Ub no noj mov nplaum noj zaub, tej yam niag zaub tsis haum, noj ntsuag noj ub noj no rau, haus cawv haus npias haus dej haus cawv rau ces yuav zoo tsis taus li yom. Ces yus tau ev niag mob no mus ib sim neej yom. Ho yog yus xav tias yus ua siab ntev yus caiv kom tau ib lub hlis noj zaub noj mov sov, ua pob kab tib npaum nyob nruab hlis tau ib lub hlis ces yus zoo hlo yus tsis tau ev niag mob no mus txog hnub yus laus. Niag mob ncauj plab no mas yog ib tug mob es phem thiab nws kho, yog koj tsis kho tiag tiag ces nws tsis zoo tau ces nws nyob nrog yus mus tas li na. Yus tsis tau zoo ib yam luag tej cov tsis mob li yus ces ev raws tus mob no xwb ces dab tsi yus tsis tau noj raws siab xav li. Ces yog hais tias nej leej twg na yom, xav zoo ces yuav tsum ua raws li ntawd yom, caiv ncauj nkaus xwb yom, tsis muaj dab tsi ntau no yom. Kuj tsis yog tias ua yam li nyob nruab hlis yuav noj nqaij qaib, tab sis nqaij qaib yog ib yam tsis haum rau plab kem tshaj plaws thiab os. Yuav tsum txhob noj nqaij qaib tab sis noj zaub hau tsuag plig li ntawd xwb, txhob rau roj txhob rau ntsev tej, caiv noj mov muag muag ib lub hlis ces nej yeej hnov nej zoo kiag lawm ntau. Zoo kiag, yog tias tshuaj zoo thiab ces koj yeej zoo tuaj qab kiag mas. Ces li ntawd na, saib nej cov, nej twb muaj tshuaj no los noj rau, ho yog nej cov nej tseem tsis tau paub tias yuav noj yam tshuaj twg thiaj haum no los muaj yam no na. Yam no seb nej puas tau noj dua, nej tsis tau noj dua no nej ho yuav mus noj tau, kuv muaj na yom, hu noog kuv kuj tau, kuv tso npawb xov tooj rau qab no yom. Yog tias leej twg xav tau los hu noog kuv yuav kuj yuav mus noj tau na. Yam no coob tus noj puav leej zoo, cov laus es lawv pheej hnov lawv lub plab nruj nruj es noj tsis tau mov li ntawd los noj lawv kuj tias zoo, ua rau lawv tej leeg plab noj tsis nruj ces lawv noj tau mov ces lawv rov qab kheem heem tuaj yom, lawv rov qab muaj zog tuaj, lawv plhu liab tau rog tau tuaj yom. Ho cov yuag yuag noj mov tsis qab los na, noj kuj zoo kawg na, qhov no na, noj ces ua rau yus tus kheej rog kiag tuaj na yom. Kuv muab kuv daim duab thaum kuv tseem muab kab phob yuag yuag rau nej saib na. No, no thaum no kuv yuag yuag kuv coj kuv pes kho dim thaib, kho dim thaib mas yuag yuag dub txig li no xwb, muaj 45 los xwb na yom. Nim no los noj qhov tshuaj no ces ho qab los noj mov ces ho rog dhau thiab yom, naj nav mas nce kiag 10 kis lus, tej thaum mas tseem 11 12 kis lus thiab yom, 50 tawm, 57, 56, tej thaum lus kawg mas 55 thiab yom. Ces nej leej twg ho tsis tau muaj yam tshuaj yus ntseeg siab yus noj no los sim yuav yam no mus noj thiab na. Yam no coob tus noj lawm los kuj hais tias zoo kawg no na, thiab kuv tus kheej kiag los kuv kuj noj thiab nws kuj zoo kawg. Yam tshuaj no mas nws yog ib yam pab tau cov tsis qab los mas phim rau cov tsis qab los noj. Yog tias leej twg muaj mob kab phob yuag yuag es tsis qab los mas thaum ntawd mas zoo noj tshaj li. Noj rau ces ua rau yus noj tau mov nws yuam yus tus kheej noj mov na. Noj kiag rau ces zoo nkaus sawv ntxov tseem txog sij hawm 6 moos 7 moos ces koj yeej tshaib tshaib plab koj yeej tsum xav xav noj mov lawm. Thaum tav su ces 11 moos txog 12 moos xwb ces yus yeej xav noj mov ces yus yeej yoo tsis tau lawm ces yus yeej tsum tau noj xwb, tsis noj ces nyob tsis tau, yeej xav ntsoov yuav plab tshaib xwb no ces nws yuam yus noj mov tas li li no ces noj mov pab kab tib ces ntev mus txog li ib lub hlis thiab ces koj cia li zoo, koj lub kab phob cia li zoo thiab. Peb lub kab phob no mas tos pheej mob, koj yim yoo npaum li cas mas nws yim mob npaum li ntawd na yom, koj yim yoo mas nws yim mob, koj yoo ntau npaum cas ces nws mob ntau npaum li ntawd na yom. Ho yog tias koj cia nws noj mov raws sij hawm tas li li no mas nws zoo tau thiab yom. Tab sis mas yog tias koj tsis muaj tus tshuaj no pab ces koj yeej tsis xav noj mov li na, yeej noj tsis tau tiag tiag, yeej nqos tsis tau mus tiag tiag li ho yuav cas noj thiab na yom. Yeej noj tsis tau li thaum yus tsis muaj tus tshuaj no pab ces yus noj tsis tau li ces yoo thiab yoo, yoo thiab yoo ces yim mob loj yim yuag yim kawg rau yus haj yam yoo ntau npaum cas yus noj tsis tau npaum ntawd na yom, ces yus thiaj yuag yuag. Ces tus tshuaj no mas nws yuav yuam yus noj mov, yog kom yus noj mov pab kab tib ces yus thiaj li rov qab rog tau thiab yus lub kab phob thiaj zoo tau. Lub kab phob no mas tsis zoo yoo kiag, koj yim yoo ntev npaum cas mas nws yim mob npaum li ntawd xwb na. Yog koj noj tau mov thaum twg ces nws yeej zoo thaum ntawd xwb na. Ces Ces li ntawd na, peb tham los ntev thiab ces yog nej leej twg ho nyiam txog tej kev li no no los kuj los pab tiv tam kuv tau thiab na. Kuv tshooj YouTube no ces kuv qhia txog tej tshuaj noj rau yus pab yus lub kheej no thiab yom, yus tej mob no thiab uas qhia ua zaub ua mov, a has Suav tej ntawd yom, a has Suav los a has lwm lwm yam kuv kuj yuav ua thiab yom. Ces yog nej ho nyiam thiab no los kuj los pab saib kuv thiab na. Nco ntsoov li ntawd yom, nco ntsoov noj tshuaj, nej nrhiav tau yam tshuaj ntseeg siab lawm no ces nej nco ntsoov caiv ncauj, nej tus mob thiaj yuav zoo taus. Tus mob ncauj plab no tsis zoo yooj yim, yog tias yus tsis kho tiag tiag, yus tsis txuag tiag tiag nws zoo tsis yooj yim na. Tiam sis mas yog koj tias koj muaj lub siab tias koj yuav tsis xav ev nws mus tas li no, koj kho tiag tiag nws kuj zoo taus thiab yom, nws kuj zoo tau. Nws tsuas yog kuj tsis nyuaj npaum cas thiab yom, caiv ncauj ib lub hlis ntawd xwb nws tsis cuag li yus ev nws mus txog hnub yus laus no yom, yus tsis tau zoo nyob nrog luag tej li na yom, tsis tau zoo noj qab nrog luag tej li ntawd ces peb yuav tsum tau caiv ncauj raws li ntawd yom, leej twg xav zoo na yom. Ces li ntawd na, sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws na.